Le atuai le Tama whawawau. Ma toto le atu te o ia e whamniaina mwhapa iaina le nei areto. Ia ngango I latou umau e whetango fiai. Ina ia latou tamo mawhad faamanatuina lo tino. Ma moni mau atu ia te oe le atuai le Tama whawawau. Latou te loto in avi o latou lunga le suafa Iesu Keriso. Ma mana tua pehao. Ma tausi a polo inga wau tuina atu te latou. Ina ia latou mo pelo o ngangai whaatasi mai latou. Ameni. O ia ole ai le nea reto, ua ai I lo tino, mo lona nganga. O ia ole inu le nei waina, ua inu lo toto, mo lona nganga. Ma ole ale fia ai lava pe fia inu lona nganga. Ai ole a faatumuina. O le nei wa ufa umaina le polo inga, na polo ina ia o le Tama e winga le nei nuu. O se toi vaenga o le ainga o Isaraelu. To te manatua na utau tala atu mawhai atu pe a whatanuina upo Isaia. Whauta wa tusi e latou, ua iai o tau luma, o lea ia tosu e sua iai. Ma pe a whatanuina, o le temele na o le whatanuina o le whenga lena whai le Tama ilo na nuu, le ainga o Isaraelu. Ma o le temle na o le a faapotopoto mai e toi vaenga I o le a whata pe a pesolo I lunga le lalulangi mai sa sae ma mai sisifo, ma mai saute ma mātū. Ma o le aumaia I latou ni malamalama lo latou atua o Togiola ina I latou. O le au faapotopoto o tagata, e pei o na faapotopoto e tagata na fusi saito I le fola. O le au faatu maule nei nuu I le nei laueleele. E fatau nuu ai le feagaiga na aufai amalo o tau tamao I a kopo. Ma avea ma Jerusalema fou. Ma ole a iai tono le nei nuu mana o le langi. Ioe ole a o iai a te outou. Ma o outou o fanau o perofeta. O outou o le ainga o Isaraelu. Ma o outou o le feagaiga lea na whai le Tama ma outou Tama. Na fetalai atua ia Aperaamo o lau fanau la manuia I ainga uma le laulangi. O fatu mai o le Tama e mua ia te outou. Ma wina mai o faamanuia outou. I le liu ese o tau taito tasi mai ana mi o le tonu. Ona o outou o whanau o le feagaiga. Ma o le au manatua le feagaiga na o whaia malo nuu. Ma sa o se feagaiga mai latou le au faapotopoto I latou I lau lava taimi. Ma le au toe tu atu ia I latou laueleele o latou Tama mo latou tofi o laueleele Jerusalema. Na folafola atu mo I latou I whawawau o fetalai mai le Tama. Ma o le a o foi ina o mai le taimi o le atala e toile ato toanga lau taleleia I latou. Ma le a latou talitonu I e te au. O au o Iesu Keriso o le atali o le atua. Ma le a latou tatalo le Tama I lo ingoa. O na latou fai mai ai lea. Ua ma eo le matango fia I lunga o maunga. O vai o lewa au mai taleleia I latou. O lewa tala I filemu. O lewa au mai taleleia te I latou. Ua tala I leolatanga, ua whai atu I asiona, ua nofo tupu lo watua. O nei mea o mao le amautinole o mai, e pe ona polo ina ia o ele Tama. Ona whataunu ai leo whengainga, lena os whengainga le Tama ma ona tangata. Ona toe aina ai lea, o Jerusalema I o tangata, ma ole a vea mo la tofi.
O te tuatu ia te se whailonga, ina iau tau lole taimi la ala taina tau nuu nei mea. O le au faapotopoto mai lo nuu la ingo Isaraelu mlo latou faatape penga omi. Ma toi faatuia i latou lau siona. A whailonga atu ia mea o te tau atu ia te inu ese. Ina ia latou iloe winga i le nei nuu o eo se toi vaenga la ingo Iakopo. Pe a whailo atu nei mea te ilatou le Tama, ma o le hao mai ma le Tama mai a te ilatou ia te utou. Ona o le poto o ia le Tama e te tau na faatuina i ilatou le nei laueleele, ma faatutu o senu sa o loto i le mana le Tama. Ina ia o mai nei mea mai a ilatou i se toi vaenga o tau fanau. Ina ia faatau nuu le whengainga le Tama, na ia o si whengainga i malona nuu le a ingo Isaraelu. O lea a o mai nei ngaruenga, ma ngaruenga o le a whai titono o tau, e se taimi o munui mai no ese ia o tau whanau, o le a whai titia le taitono ono o hangsala. A wau whapeon whininga o le tamai te tau no o mai nei mea mai no ese, ina e mawhai nei whaali atu na mana no ese mo le nipongai. A whai, e le whamaaina no ese o la toloto, ina e latu salamo mo mai e te au, ma baptiso i lo ingoa, mai loe winga mitau tumoni o la umtaupu. Ina ia whaitauina i latou te tono lo nuu le aingo Isaraelu. Ma pea whaitauina ia mea, o le amatau na ilo au whanau nei mea. O le aveo se whailonga e te i latou te ilo ai wa umona amataina le ngaluenga le Tama. Mo le whaitauina o le whengainga na ia whai e nuu, le aingo Isaraelu. A wai le na aso na o au o le a whai e le Tama se ngaluenga, le o le aveo se ngaluenga tele mo le fofongia i latou. Ma le ai nisi o le ale tonu iai, e o ia la tau istangata ia i latou. Ai wha autau la ia i o lima le ola o la au auna. O lea latou te le faamanua o ia. E o ia o le a whalangaina o ia ono i latou. Ai o le au faamalolo o ia. Ono le au whaali atu ia i latou o sili atu la upoto na lorti a Apolo. Oi talo whainu ese vangana ai wa latou salamo. Ai a whai latou te salamo. Ma whaalongo mai ia upu. Ma le faamaina o latou loto, o le au faatuina lo e kalesia ia i latou. Ma o le a latou o mai le whengainga, ma whaitauina le toi vaenga le neu Iakopo, o e wa utu atu i ele nuu molo latou tofi. Ma o le afsosoani i o tangata le toi vaenga o Iakopo, ma le to tela ingo Isaraelu le au mai. Ina ia latou fausia se ai, le o le ata ua e Jerusalema fo. Ona latou afsosoani e le i o tangata, ina ia faapotopoto mai, o e u faatape ina laueleele atoa, e to tonu i Jerusalema fou. O no o mai lea i lalo le mana le langia i latou, ma la o iai fo e to tonu. O na amatai leo le ngaruenga le tamai le na aso, i lea lava taimi o la tala e tole nei talelei, i le toi vaenga o le nei nu. E moni o te whaatia te utou, o le nā aso le amatai le ngaruenga le tamai tangata umalo no ua whaatapea peina. I oe e o lava i tua inga sa liroloa, ia sa taitai ese le Tama mai Jerusalema. I oe o le amatai le Tama, le ngaruenga i tangata umalo no ua whaatapea peina. E sa unia le ala i mwhai e ona latou mai e tea, i nei mwhaina latou valaau atu le Tama i lo ingoa. Ona amatai lea le Tama le ngaruenga i atunu uma. I le sauni uninga o le ala e mawhai e no faapotopoto mai on tangata le ainga i laueleele lo latou tofi. Ona tau nu wai leo le mea o tusia e Isaia. Pese ia, o e wapa, o e sai le fanau. Ana langa i pesenga. Ia whaatele no fuanga o lo whalie, mai latou e whaalo atu pui o no fuanga. Aua le tau fiofia, ia wha umi au maia ma wha malose o stiki. Aua e te fefe. Ono le a ele masiasi, pe wha me mea ina oe. Sa au la fohai oe mo sina minute. Ai o le au faapotopoto oe ma le lofa mutimuti varitele. Ma o le au au ina u whanau umai le li, ma o le a tele lawar file mua lau whanau. E le isa upenga wa ngau sia whaasanga e te oe manuia. Ma o lalo whaiva umai whai whaasanga e te oe le whamasinonga, ia e tau salahina. O le tofi lea o au nā lea lii. Ma lo lato ami o tonu o mai e tau whetalai mai lea lii. O te tuatia te o tose polo inga i o tose sue marifiri ngai ni mea,
ona ua sisili upu a Isaia. A wae moni ua ia tautala mai a winga I mea umai whaatau ia o tangata o le ainga o Isaraelu. O lea ua tatau ai foi ona ia tautala mai nuu ese. Ma o mea umana ia tautala mai ai e whaatau nuu. E tusa ma upu na ia tautala ai. Wa I mai ia upu. Ia tusia mea ia na o tau atu. Mai tusa ai ma le taimi ma le whina ngalo Tama o le aoao atu ia mea I nuu ese. Ma o so se tase whaalonga ia upu ma salamo ma papatisoina o ia lava leo le a whaolaina. So e perofeta a wae to tele o mori mau I nei mea.